Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Иптәштәр! Иптәштәр! Мин фронтка китәм, иптәштәр! Эйәрләне атай, ялын үреп, Акбуҙаттың ярһыу ап-ағын. Әсәм һуҙа дәһшәт ҡылысының Ҙур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр! Ышан, атай, һин эйәрлә биргән Акбуҙатым минең абынмаҫ. Күҙ йәштәре тамған ҡылысыңды, әсәй, Һуғарырмын дошман ҡанында. Йыуырмын мин фашист ҡаны менән Илем күкрәгенең яраһын. Ҡайырылмаҫ ҡаты дауылдарҙа Үс һәм нәфрәт биргән ҡылысым, Үс һәм нәфрәт биргән ҡанатым. Сал ҡартлығын һаҡлап ҡарттарымдың, Һылыуҙарын һаҡлап илемдең, Бөйөклөгөн һаҡлап Уралымдың, Изгелеген һаҡлап, гүзәллеген һаҡлап Иҙелдең. Атасаҡ таң, тыуасаҡ яҙ өсөн, Яҙын япраҡланыр гөл өсөн, Тыуыр балам, йырланыр йыр өсөн, Йырланыр йыр өсөн һәм тыуған ер өсөн Мин фронтҡа китәм, иптәштәр! Ауылдаштар, менә военкоматтан да килеп җиттеләр, егетләрне алып китергә. Әйдәгез, шулай алайык инде армиягә бүтәнне. Повесткалар алдыгызмы үзегездә? Тараттык, тараттык, таратмаган кайда ул? Безгә хушлашырга бер минут. Әйдәгез, туганнар, әйдәгез. Троица! Улар ҡайҙан төҙөлә белһен, ауыл балаһы бит. Ярай, руссаға әйтергә. Аңламай ла башҡортса һөйлә. Һөйләп бәйләнде. Бына йәге башҡортса, бына русса әйтеп ҡайҙан. Бына ауыл бәйләнде. Равняйсь! Смирно! Добро! Стойте, шагом! Марш! Ҡаза был. Ер йөҙөндәге тыныслыҡты юғалтҡан, шат күңелдәрҙе илатҡан, бәни әҙәмдең тормошон ҡыйратҡан ҡанлы һуғыш. Һуғыш кеше уйлап сығарған иң хәтәр афәт ул. Ер йөҙөндәге тыныслыҡты юғалтҡан, шат күңелдәрҙе илатҡан, ҡыйратҡан ҡанлы һуғыш. Һуғыш, һуғыш майҙанының тап уртаһы, ир-егеттең урыны. Минең беткәндән юҡмы? Юҡ шул. Эй, Аллам. Апайҙар, әнкәйҙәр, һеҙгә бына матур итеп хат килгән. Һеҙгә уҡып ишеттерәйем әле. Хәйерниса, һиңә юлда барышлай яҙам. Балалар менән бөтәгеҙгә лә һаулыҡлы сәләм оҙатып ҡалам. Мин киттем, яу килгәндә, илдең уртаһында булыу, тигәндәр боронғолар. Мин дә ситтә ҡалыусыларҙан түгел. Герман фашистарына ҡаршы ҡаты һуғышасаҡмын һәм уларҙы һаман ҡыйратмайынса ҡайтып булмаҫ. Яуҙа хан да үлә. Ә беҙ ҡулға ҡорал тотоп, дошманға йөҙ тотоп алға барырға тейешле яугирҙәр. Үлемһеҙ һуғыш булмай. Һау булайыҡ, ҡайтырбыҙ. Әгәр ҙә мәгәр үлеп ҡалһам, балаларҙы үҙең генә ҡарарға тура киләсәк. Яҡшы итеп ҡара. Һиңә наказ шул. Ҙурайғас, үкенеп, үпкәләп йөрөрлөк булмаһындар. Атайыбыҙ тыуған иле һуғышында әүҙем ҡатнашты һәм шунда һәләк булды тип иҫкә алырлыҡ булһындар. Минеңсә, тыуған ил өсөн ҡорбан булыуҙан да ҙурыраҡ бәхет юҡ. Мин һеҙгә фотокарточкаларымды ебәрәм. Был һүрәтем аҙаҡҡыһы булыр, башҡаса төшөп булмаҫтыр. Иҫтәлек итеп һаҡлағыҙ. Ике карточканың береһен ағайҙарға ебәр, икенсеһен балаларға булыр. Беҙ Белоруссияға китеп барабыҙ. Иң яҡшы иҫтәлектәр менән Исхаҡ. 42 йыл, 2 июль. Бына фотоһын ебәргән. Сафия апай күренмәй әле. Уға был ҡара ҡағыҙҙы нисек тапшырырға икән? Әллә тапшырмайым микән? Сумкамда ул хаттар күбәйеп тә китте. Ярай, тапшырмайым, ауырып саҡ тора. Был хат уны аяғынан яҙыр. Ҡара шәле килә һөйрәлеп, Насибуллин. Ҡышҡы һалҡын ине, ғинуар еле, өйҙө, тышты йөрөй бер итеп, һыңар күҙем менән тышҡа бағам, тәҙрәнең боҙон иретеп. Ыңғырашҡан кеүек шығырлатып, хат ташыусы инде ҡапҡанан, шомландырып, инер-инмәҫ торҙо һәм боролоп кире атланы. Ниңә китте, ниңә хат-хәбәрҙән мәхрүм ҡалды беҙҙең өй генә? Әсәм күңеле ниҙер һиҙҙе буғай, ҡара шәлен һалды иңенә. Ул урамға сыҡты, өйөрөлөп, ҡышҡы һалҡын инде ишектән. Һалҡын ғынамы ни ул йылдарҙа кешеләрҙең йәнен өшөткән? Ҡайырылған ҡош ҡанаты кеүек, ҡара шәле ҡарҙа һөйрәлә. Әсәй, әсәй, нимә булды, әсәй? Әйтсе, әсәй, хәйер, һөйләмә. Шатлыҡтарға күнегәбеҙ буғай, ҡайғыларҙы булмай онотоп, нисәмә йыл инде әсәйемдең ҡара шәле килә һөйрәлеп. Райондан алып килгән шунда апарып тапшырырмын хатны. Әйҙә, иртәгә эшкә китәргә. Мөхәммәтов Хангали, Мифтахетдинов Сабырьян, Итәнаманов Әһәрмән, Надырбаев Әнвәр, Юлдашев Хәләм, Тутаев Салават, Хәсәнов Муллагали, Сәгыйтов Иргали, Әминов Әхмәтгали. Бөтәһенә лә шуларга әйттермәгеҙ. Улар бит иртәгә кемдер барыр өсөн ҡалаға барыр кәрәк, станцияға. Кемдәрҙең аттары бар, аттарын егеп барһындар. Ярай, һау булығыҙ. Хәйерле юл. Һаумыһығыҙ? Мөмкин, мөмкин. Не, атайҙар ара ағыл килгән ине. Мин һуғышҡа атайҙан өсөн апам сит илгә барып тигән. Ә үс алырға барып тигән. Юҡ, юҡ. Һеҙ бит колхозға кәрәкһегеҙ. Әле бит һеҙҙең йәшегеҙ тулмаған. Колхозда эшләһә, бу бына һиңә фронт шунда. Юҡ. Атайҙан үсен алам тигән. Булмай. Алмағыҙ. Кем булағыҙ? МТС-та эшләйһегеҙме? Әле МТС позвонить ҡарайыҡ әле. Алло, МТС. Рахматуллин Закир эшләйме? Ярай, ярай. Ай, аңлашылды. Беҙгә фронтҡа барыу юҡ. Урынығыҙға кеше табағыҙ. Кешене эшләтеп өйрәтәгеҙ, шунан китәгеҙ. Беҙгә бит борон булмай. Урынығыҙға кеше табығыҙ. Шунан һуғышҡа. Беҙгә бит тоже кәрәк эш көсө. Ярай, булмай. Һау булығыҙ. Ә һеҙ кем? Леваев. Йәшегеҙ туламы? Тула, тула. Ярар, хеҙмәт армияға барырһығыҙ. Шулай. Эйе. Ауылыбыҙҙың берҙән-бер бөйөк Ватан һуғышы ветераны Хәжғәле ағай Ырсмөхәмәтов үҙенең хәтирәләрендә былай ти: 1943 йылдың ғинуар айында Бәхтегәрәй ауылынан 18 йәшлек 12 егет һуғышҡа алындыҡ. Шуларҙың икәүһе мин һәм Ғарифулла Кейекбаев тере ҡалдыҡ. Ә инде башҡалары Әхмәт Валһа Шәрипов, Йәнеләр Ҡәһәрмәнов, Әғзәм Нәҙербаев, Шаһишәриф Килдейәров, Арыслан Тулыбаев һәм башҡалар геройҙарса һуғышта һәләк булдылар. Уларға мәңгелек дан. Һәм бына ошо Бөйөк Ватан һуғышы ветеранын ҡартатаһын беҙҙең Зәриәбеҙ ҡотларға икән. Уның башҡарыуында йыр «Катюша». Алмағаста сәскә атҡан саҡта, Йылға төнө томандай ятты. Сығып текә бейек яр башына, Зәйтүнә Күҙ баштары ҡыйылышып, йылмайышып көлөп йөрөй. Яулыҡ менән бейеү, беҙҙең ҡыҙсыҡтар бейей! Киткән ҡоштар кире ҡайта, Беҙҙең дә ҡайтыр әле. Оҙатыуҙары булған кеүек, Ҡаршылау булыр әле. Ир-егеттәр маталы батырҙар йыры. Бәйге түгел, яу Сәхнәлә ете ҡыҙ бейеүе. Сәхнәлә нәфис һүҙ менән Үҙәнбаева Фирҙәүес Шакировна. Абдулхак Илебаев Юлдар, юлдар. Йөҙөнсө ҡат түгел, меңенсе ҡат. Мин уҙамын оло юл буйлап. Тойғоларҙың иң ауырын йөкмәп, юл шикелле оҙон уй уйлап. Ошо юлдан күпме таныштарҙы, яҡташтарҙы яуға оҙаттыҡ. Оҙаттыҡ та адрестарын түгел, бик күптәрҙең үҙен юғалттыҡ. Юғалттым мин ике ағайымды, Ғәбдрәүеф менән Вафирҙы. Таныш юлдар көтөп ала алманы, яуҙа ауған күпме батырҙы. Ошо юлдан ҡултыҡ таяҡ менән ҡайберәүҙәр ҡайтты туҡылдап, ҡайта алмаған уландары өсөн әсә сәс ағартты ҡан илап. Һәр ҡылыҡ һылыу йәш килендәр егермелә ҡалды тол булып, йомшаҡ керпектәрен йәшкә мансып, сабый икмәк тине бойоғоп, икмәк тине. Ләкин был сабыйҙар картуфҡа ла хатта тилмерҙе, картуф урынына кетерҙәтеп, әтлек тамырҙары кимерҙе. Эх, замана, ай-һай хәтәр заман, Нужа ҡаластары ашаттың. Бар юлыбыҙҙа юлдаш булып, Һин аш түгел, беҙгә таш аттың. Их, замана, ай-һай хәтәр заман, Айырҙың һин күпме туғандан. Хәтәр заман, төшкә керһәң дә һин, Тертләп уянабыҙ йоҡонан. Заман, заман үҙгәрҙе ул тамам, Күҙҙән китте ҡайғы йәштәре, Сабыйҙарҙы ҡояш нуры һымаҡ Сылғап алған Ватан хәстәре. Бәхет ҡышы ҡанат елпей-елпей Осоп инә һәр бер өйҙәргә. Тал ҡурайы ҙа ҙур дәрт белән уйнай Илде маҡтап моңло көйҙәргә. Илгә ғүмерен биргән батырҙарҙың Атай булды инде улдары. Оло бәхеттәргә саҡыра кеүек Тыуған яҡтың һәр бер юлдары. Тик ниңәлер күңел яман һулай Шул юлдарҙан үткән сағында. Яуҙа ауған батыр һыны булып Ейәндәре баҫа алдымда. Етенсе ҡат түгел, бик күп тапҡыр Беҙ уҙабыҙ оло юл буйлап. Онотмайыҡ ҡайтмай ҡалғандарҙы, Улар ғүмерен бирҙе ил яулап. Йыр бит ул тормош яме, Йырлашайыҡ бергә-бергә, Донъя мәшәҡәттәрен онотоп, Онотмайыҡ һалдат ҡартатайҙарҙы, Ҡаршылайыҡ яңы йыр отоп. Усманов Арслан. Тормоштар бара гөрләп. Гөлнәзирә. Эскенәйең бошоп, йөрәгең янһа, йырлап ала торған йола бар. Йырлай Вәлләмова Гәүһәр, Һин ултыртҡан муйыл. Һин ултыртҡан муйыл, Сәскә атты быйыл. Аҡ яулығын һалып иңенә, Сәскәләрен өҙмәйем, Тик наҙлап мин еҫкәйем, Юҡ наҙларға иркәм һин генә. Сәскәләрен өҙмәйем, Тик наҙлап мин еҫкәйем, Юҡ наҙларға иркәм һин генә. Һин ултыртҡан муйыл бөҙрәләнде быйыл, Күтәрә алмаҫ кеүек тойола. Һағыныуҙарым бик көслө, Һинһеҙ ул һүнәр төҫлө, Юҡ янымда һаман һин генә. Һағыныуҙарым бик көслө, Һинһеҙ ул һүнәр төҫлө, Юҡ янымда һаман һин генә. Һин ултыртҡан муйыл емеш бирҙе быйыл. Кем менән уны йыярмын? Һағыныуҙарым бик көслө, Һинһеҙ ул һүнәр төҫлө, Һине көтәм һаман, аманда. Һағыныуҙарым бик көслө, Һинһеҙ ул һүнәр төҫлө, Һине көтәм һаман, аманда. Һине көтәм һаман, аманда. Бейегеҙ, һылыуҙар, бейегеҙ әйҙә, Барыһы ла һеҙгә ҡараһын, Һоҡланһындар һеҙгә, дәртләнһендәр, Уй-һағышҡа урын булмаһын. Әҙерләнеп тиҙҙән йәйелергә Һәм хуш еҫен ергә һибәргә. Үҫеп ултыра төнге сәскә, Иркәләнеп йылы елләргә. Кибеп киткән ине әле генә Йылы дымлы июль ямғыры. Сәскәләге ошо дым тамсыһын Үбә ине тынып ай нуры. Уҙып бара ине был ваҡытта Ҡыуаҡлыҡтан төнгө юлына Кеше һынлы, ләкин йыртҡыс бер йән Автоматын тотоп ҡулына. Көтмәгәндә гүзәл был сәскәгә Китереп баҫты уның итеге. Иҙелеп ҡалды сәскә һәм юғалды Ай уйнаған дымдың бөртөге. Тик китмәне яуыз бер аҙым да, Япраҡтарҙы шартлау һелкетте. Партизанның утлы пуляһынан Ҡанға батып бандит дөмөктө. Үсен алды унан халыҡ улы, Тапаланған изге ерҙәренең, Яндырылған шәһәр-ауылдарҙың, Үлтерелгән ҡатын-ирҙәрҙең. Үс алынды, ләкин әле һаман Нәфрәт һүнмәй күкрәк эсендә. Үсен алдыҡ яуыз фашисттарҙан Иҙелеп ҡалған сәскә эсендә. Йырлайыҡсы йырҙың аҫылдарын, Һандуғастай моңдар таратып, Үҙәктәрен өҙөп өлкәндәрҙең, Ауылды йоҡонан уятып, Ҡатын-ҡыҙҙар вокалы, тальян гармун. Һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Аҡмары һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Илһамларға яуға китте Урал тауҙың улдары. Илһамларға яуға китте Урал тауҙың улдары. Аҡмары һыуҙың буйҙарында яңғырай Аҡмары һыуҙың буйҙарында һыуҙары болондары. Йөрәктәргә ялҡын һала гармуныңдың моңдары. Йөрәктәргә ялҡын һала гармуныңдың моңдары. Аҡмары һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Аҡмары һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Яуға йөрөп еңеп ҡайтты Башҡортостан улдары. Яуға йөрөп еңеп ҡайтты Башҡортостан улдары. Еңеп ҡайтты Башҡортостан улдары. Инструменталь ансамбль. Сибаева Вәсилә шигырь һөйли. Ғүмеребеҙ сәскә атырға бик бик бөрәләнеп килгән хәлдә лә ауылдың 60 ир-егете баш алдығыҙ ҡайһы яҡтарға? Дошмандарға ярһып ташландығыҙ. Һауалағы саян бөркөттәй ил күкрәген ҡосоп йығылдығыҙ. Һөйөргә лә хата өлгөрмәй. Ҡайтманығыҙ, тик һеҙ өлгөрҙөгөҙ. Еребеҙҙе уттан осорға. Ҡаһармандар тигән исемегеҙ лайыҡ булырға һәр бер осорға. Һиҫкәндереп ҡуйып оло майҙандарҙа уттар яна уйып алып йөрәктәрҙе, донъяларҙа хәүеф, хәтәр йөрөй тиеп, һаҡ булырға киҫәтәләр бар ирҙәрҙе. Донъяларҙа хәүеф, хәтәр йөрөй тиеп, һаҡ булырға киҫәтәләр бар ирҙәрҙе. Һаумы тейеп уттарыңа таба киләм. Төштәремдә һинең ҡосағыңда еләм. Тыныс атҡан таңдар өсөн рәхмәт әйтеп, һәйкәлеңә килеп, хисле башым эйәм. Тыныс атҡан таңдар өсөн рәхмәт уҡып, һәйкәлеңә килеп, хисле башым эйәм. Хәҙер ошо ялда ятып ҡалған ветерандарҙы иҫкә бер минутлыҡ тынлыҡ иҫкә алайыҡ. ултырғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Балалар, ултырығыҙ. Ғәфү итенһегеҙ, беҙ әҙ генә әҙерләнеп киттек, репетицияны йыйҙыҡ. Ҡытыршылар булһа, ғәфү итенһегеҙ. Ҡарап ултырыуҙың ҙур рәхмәт, бөтәгеҙгә һаулыҡ, бәхет. Беҙ үҙебеҙҙең эстафета тапшырабыҙ. Надирбаев Рафиҡ ағай, Рафиҡтың минең округына. Һәм шулай уҡ үҙемдең округымда ҡатнашҡан, миңә ярҙам иткәндәргә бөтәһенә лә һаулыҡ, бәхет теләйем, имен һау булһындар. Хөрмәтле авылдашлар, мәктәп округы артистларына ошондай матур сығыштары өсөн рәхмәт белдереп китәйек. Уларға һаулыҡ һәм бәхет теләйек. Молодцы! Хөрмәтле авылдашлар, хәйерле кис. Бөгөнгө бына шулай үҙҙәренең елкәләренә бурыс итеп йөкмәтелгән һалдатҡа оҙатыу мәлен күрһәтергә өлгәштеләр тип әйтергә була был округты, шулай бит? Әйе, бик бай йөкмәткеле килеп сыҡты уларҙың сығышы. Уларға иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет теләйек, һау-сәләмәт булһындар, йорт илдәрегеҙ тыныс булһындар, гел шулай актив булығыҙ, депутатығыҙҙы тыңлап, һәр ерҙә лә гел шулай ҡатнашып тороғоҙ. Ә хөрмәтле һеҙҙе, ауылдаштарым, иртәгә билдәле булыуынса башҡорт ғаиләһе көнө. Бөтәгеҙҙе лә ошо байрам менән, ошо көн менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙҙең һәр ғаиләгә, һәр берегеҙгә ғаилә бәхете, ҡайҙарҙа ғына йөрөһәгеҙ ҙә һау-сәләмәт булығыҙ, бәхетле булығыҙ, бәрәкәтле мул тормошта ҡыуанып, бергә-бергә татыу йәшәгеҙ. Рәхмәт һеҙгә килгәнегеҙ өсөн.